Tere päevast! Mina olen Allar Veelmaa, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja selles lühikeses videos me vaatame ühte kitsa matemaatika riigieksami ülesannet. Kõigepealt siis näete ülesande tekst. Lugege rahulikult läbi. Kes soovib seda ise lahendada, siis pange video lihtsalt pausi peale. Lahendage ära ja siis saame natuke saa pärast ju tulemusi võrrelda. Kes aga nüüd ei soovi lahendada ja tahab kohe vaadata, et mis siin siis juhtuma hakkab, siis ütlen ausalt, et ega midagi ei juhtu. Ülesanne on tõepoolest lihtne ja eksamil andis see ülesanne 5 punkti. Miks ma seda näitan? Näitan lihtsalt sellepärast, et te saaksite aru, et matemaatika eksami ülesanded ei ole mitte alati hirm rasked ja jube keerulised, vaid on ka selliseid lihtsamaid ülesandeid. Meil on tegemist, näete, kolmnurgaga. KLM. Nii et KLM. Näete, siin on siis nüüd küll pandud need tipud niimoodi kirja, et on pandud kella osuti liikumise suunas. Tavaliselt me küll tähistame teist moodi. Vastupidi. Aga see ei ole kivisse raiutud, nii et võib panna siis ühte või teistpidi. Kaks külge on antud. Näete, LK. LK on antud. LM on ka antud. Ja nurk nende külgede vahel on ka 120 graadi. Küsitakse kolmnurga ümbermõõtu ja pindala. Nüüd, ükskõik milline see kujund ka ei oleks, siis ümbermõõdu arvutamiseks on meil vaja teada külgede pikkusi. Nii et kolmnurga puhul me peame teadma kolme külje pikkust, nelinurga ümbermõõdu arvutamiseks siis nelja külje pikkust, viisnurga puhul, viie külje pikkust ja nii edasi ja nii edasi. Mingit erilist valemit siin ei ole. Pindala. Vaadake, me teame kahte külge ja teame nurka nende külgede vahel. Loomulikult üks võib-olla peaaegu kõige olulisem pindala valem, mida me tihti kasutame, ongi seotud kolmnurga kahe külje ja siis nurgaga. Nii et hakkame siis rahulikult vaatama. Kõigepealt külje MK. Me saame kätte ju koosinusteoreemiga. Nii et eksami töösse võiks siis ilusasti kirjutada koosinusteoreemi järgi. Mina seda see kirjutama ei hakanud, aga noh, ütlen sõnadega. Nii et näete, ühe külje ruut on võrdne ülejäänud kahe külje ruutude summaga, millest lahutatakse nende külgede ja nende külgede vahelise nurga koosinuse kahekordne korrutis. Nii et panete kõigepealt valemi kirja. Nüüd kõik need jupid siin asendame siis arvudega ja lihtsalt nobedate näppude voor laseme kogu selle loo kalkulaatorist läbi ja seal tuleb väga ilus arv, nii et seda ruut juurt on päris mõnus võtta, ei pea midagi ümardama. Ja me saame, et selle lõigu MK pikkus on siis 1300 meetrit. Nii et näete, noh, kui kolmnurga külg oli selline, on siis mingi maatükk või mida iganes see ka siis ei oleks. Nii et näete, külg on teada. Ümbermõõt. Ümbermõõdu kohta ma enne juba rääkisin. Meil on tarvis teada kõigi kolme külje pikkust. Me teame neid. Liidame kokku. Ei ole ka väga keeruline, isegi kolmas B saab selle hakkama. Niis liiatigi siis meie. Nii et 800, 700 ja 1300 kokku liita saame kokku 2800 meetrit. On siis selle kolmnurga ümbermaat. Nüüd pindala. No selliste ülesannete puhul alati muidugi peab vaatama ka seda, et kas mõõtühikud ikka on kõik ühes ja samas süsteemis, et noh, võib juhtuda ju nii, et näiteks meil on üks külgedest on antud kilomeetrites ja teine on siis meetrites, et siis me peame eelnevalt teisendama. Või siis veidi lühemate külgede korral, et on üks külg on sentimeetrites ja teine on detsimeetrites, et siis ka me ei saa hakata kohe arvutama, peame siis tegema eelnevalt teisendus. Ja ka no siin midagi teha ei olnud vaja. Edasi, pindala siis. Pindala valem. Näete, üks külg, teine külg,
selle nurga siinus siit ja kogu see kupatus tuleb jagada kahega, kogu see korrutis. Ja. Paneme arvud sisse, siinus 120 kraadi ei tule ilusasti välja. Siinus 120 kraadi on ju ruutjur 3 katud 2. Ja jätsin praegu siin täpse vastuse. No loomulikult, kui oleks tegemist praktilist laadi ülesandega ja küsitakse, et mitu ruutmeetrit on siis selle krundi pindala näiteks, siis selline vastus ei kõlba. Et me ei saa ju ühelegi maaklerile öelda, et kuulge, ma tahan maatükki meie, mille pindala on siis 140 000 korda ruutjur 3 ruutmeetrit. Ta ei saa meist aru lihtsalt. Et sel juhul me teisendame siis ruutmeetriteks, aga kuna meil pole siin sellist nõuet, et kellele peaks midagi ümardama, siis loomulikult anname siin ilusti täpse vastuse. Ja nii nagu ülesannete lahendamise puhul ikka, paneme lõppu siis vastuse. Näete, kuna meil oli kaks asja vaja arvutada, esiteks siis kolmnurga ümbermõõt, siis paneme kirja. Suur P, näete, ümbermõõt on 2800 meetrit ja pindala on siis 140 000 korda ruutjur 3 ruutmeetrit. Siia ei ole vaja kirjutada mingit pikki lauseid. Me matemaatika eksamile kirjutan novelli, selle te kirjutasite juba aprilli 20. paiku ära, nii et sellega on asi ühel pool. Matemaatika ülesannete puhul aga vastus kindlasti lõppu, et siis inimesel, kes seda tööd hakkab kontrollima, on ka väga hea vaadata kohe, et näete, vastus on õige ja siis ta vaatab rahulikult siit juba edasi. Ja ongi meil ülesanne lahendatud ja me oleks saanud eksamil selle lahenduse eest 5 punkti. Meil kulub no, kogu selle jutuga siin 7 minutit, nii et punkt ja minut ütleme niimoodi peaaegu. Aga sellega ma selle ülesande selgituse siis lõpetan, lahenduse selgituse täpsemalt. Ja kohtume juba siis üsna pea mõnes järgmises videotunnis, nii et olge tublid, terved, rõõmsad ja nägemiseni.